Image Bogda Ming Tabiriba Simbu Kurunzari, Nasigi Maruba Pau Pizari. Export Procedure and Development Schemes for Women Entrepreneurs have Hiramda Awareness Generation Workshop Pantokre. Chandel da St. Joseph High Secondary School Maidhaki Bagi Yanita Fundutuna Religion Cray. Loyana NDA government da Sagatuna Miamna Bot Pinaki Haina Prime Minister Narendra Modi na High Grade. Pamuja Haina Pizari. Manipurda leiriba nupi entrepreneur singbu pukning thawatpa oina makoina paikhatliba thabak sing hena mapung phanabagi pandamda awareness generation workshop amangasi Chingmairong da leiba classic grade da pangthokre thoromadu Australian government ki matenga loinana Manipur Chamber of Commerce and Industry MCCI amasung CUGS International anina kusanaduna export procedure and development schemes for women entrepreneurs haiba hiramda pangthokibani Tharomadu MCCI के founder members ओरिबा बाबिना group of companies की chairman Dr. T.H. Dabalina welcome remark piduna होदोकी Tharomadu का मरी लेना MCCI के president Dr. Radhesyam ओइनामना फुंदुरपदा entrepreneur growth लेना बा innovative की वखलोन पुथोपा मियोई सिंबु नोकना बिबगी महुता सवरपा तंगाई फदे हाइबगी वखलोन दा थरोम असे पांगतोपनी Tharomasi punna entrepreneur yakai mangana saruk yaduna makoigi skill henganaba technology upgrade tawnaba amadi matau karamna marketing tawgani haibana chingba tungan ba ofam singi matangda expert singa khananaki amaga sengbatpa policy da khin influence toba that is what we are looking at Manipur gi kanosi no pukthong hangi yamna chawba pandamamani masigi sa kitang tappa mali but we are requesting the government or the government zu heta ngambanate but we have to show them that this is the policy making direction kadai na khoi logistics park semgani kadai na transportation corridor sengbat kani hai na khoi mayam amaga link toba ma darkar le aduga sigi sini diski pandam ja khoi changun jabani May Day Haina Khanariba International Workers Day May Tang Amana Lakbada Manipur gi Mia Maruoina working class da Lairiba Sinmi Singi Mafamda Manipur gi Chief Minister N Birena F Pausan Piratli United States of America gi Chicago da English Machani Pan Marifutarukta Sinmi Singna Changsin gi Bakhongjangbu Ningsing Duna International Workers Day Asi Palan Tawani Namisi Palan Tawasina working class singi Mai Pakpado symbolize story Aikoi sinmising asi aikoi punamaki inspiration ni makoina thabak kana suriba asina aikoi da thabak suning nabagi ithil pibaga loinana jati asibu chawkhat paromda purai haina so CM gi paujal asida palli Hokiba tam kunmanga gi numidang da St. Joseph Higher Secondary School sugnu mai thadok lamba adubu yaning da phongdok tuna Chandel District Private Schools Association asenduna ngasi Chandel da religion grade mahiroi sing oja sing amasung school governing body gi miyoi sing na saruk yaduna chatkiba rally adu indoor stadium Chandel dagi hauraga DC Chandel gi office complex pawa chatki loinana additional deputy commissioner Chandel Dr. A Chunglen Khombada association asigi maikai dagi memorandum ama pisinki ADC Chandel Dr. A Chinglen Khombana phongdorkibada school mai tharambagi thodok ase yamna kanna kandem tawi mara leibasing phaduna chera pibada district administration gi maikai dagi pangbu yabasing soidan pangani haiki Chandel District Private Schools Association ki President Reverend R.D. Joy Kumana Phongdorappada St. Joseph Higher Secondary School sugnu mai thadok lambagi thodok adubu yamna kanna yaninda phongdoktuna rally ase chatpani rally asida Chandel District Headquarter area Palel area amadi district asegi mafam kayata leiba school taramanga romdagi mahiroi lising amo chani romna saruk yaki magna makha taraduna haikibada Mipong kuding mag school dagi mahi tamlak pangatani aduna school mai thadok lamba ase yamna chumde school building khakta mangmada natana mahiru singe pokning hanthali mase gomba thodok ase matungda amukhana thokhan biganu school mai thabada natana school da attack toba problem mayam ama thokhan pasesu tobiganu peace oina mahi tamba ngamhan biu mahiru sing sembada mama mapa CSO sing miyam punamakna mateng pangbiu haiki
mai chak phakak ta na ta duna koi educational institution asida manipur asida attack tawwa nadraga problem yam sagat pa asigumba leiba mayam asi koi pamjade koi educational institution sidi koi yamna peace zone ama oina thamaga koi karisu akiba leitana koi school administration nasu फजाना आंगांग सिंबु सेमगत pa sagat pa hebisi koi pamjai aduga akoi angang semba hebisi uya khak tanate school khak tanate adubu mama mapa amadi civil society asina pullaga akoi angang gi punsi se akoi semgadawni ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯄ ꯑꯀꯤ ꯇꯨꯖꯨꯡꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯃꯩꯍꯧ ꯂꯥꯡꯄꯣꯛꯀꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃꯗ ꯆꯔꯆꯀꯤ ꯁꯪꯂꯦꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯌꯨꯝꯀꯩ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯃꯩꯅ ꯆꯥꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯤꯡ ꯐꯨꯡꯌꯥꯔ ꯑꯦꯁꯦꯝꯕ꯭ꯂꯤ ꯀꯟꯁꯇꯤꯇ꯭ꯌꯨꯑꯦꯟꯁꯤꯒꯤ MLA ꯂꯩꯁꯤꯌꯣ ꯀꯩꯁꯤꯡꯅ ꯇꯦꯡꯕꯥꯡꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ ꯈꯨꯠꯁꯟꯅꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯤꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯂꯩꯉꯥꯛꯅ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯆꯪꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯔꯕꯁꯤꯡꯗ ꯄꯥꯡꯕ ꯌꯥꯕꯁꯤꯡ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯉꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯤꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯩꯍꯧ ꯂꯥꯡꯄꯣꯛꯀꯤ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯦꯄ꯭ꯔꯤꯜ 19ꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯗ कामजोंग डिस्ट्रिक्ट की फुंग्यार हेडक्वार्टर लेबा चिंगसौ खुद थोखिबनी हाइरी निमित अदुगी अहिंग पुंग 10 मखाइरोम ताबदा सिटकिबा अकन मनोंगै नुसित अमना मरम ओइदुना महेव लांगपोकी थौदो अदु थोखिबनी चिंगसौ खुलगी हेडमैन ngathingkhuigi yumdagi ahanba maichakpa haurakduna mathang mathang santorokduna thangnaba atopagi yum kaising amadi church ki sanglensing adu chakhibani miyoi khudingmak tumna hetnakhibagi पोथाखिबा मतम ओइखिबना महेव लांगपो अदो काहेना अकिबगी मसक अमा ओइना चाखिबनी फायर सर्विस याउदना खुलगी अमदी अकोइबगी मियाम चंदुना तमथिरबा मैचाकवा दबो मुथतनबा होटनबदा पुंग अमा हेना चंखि हाइरी महेव लांगपोकी थौदो अदुदा काहेना असोपन याउना किद्रबसो पुन्ना लुपा करोड़ अमगा लाख मंगा हेनबगी मानचांग अमंग अदा थोकनख्रे मैचाकवा दुदा यूनियन बैप्टिस्ट चर्च फुंग्यारगे लुपा लाख 13 रोम के ओइगेदबा चर्च के ऑफिस रूम मंगा मेस हॉल चिल्ड्रन बाइबल स्कूल वर्शिप हॉल अदुगा लुपा लाख 13 रोम के ओइगेदबा कंप्यूटर प्रिंटर सेट यूटेंसिल्स LPG सिलेंडर अनि गैस स्टोव फर्नीचर सिंग साउंड सिस्टम चर्च ट्रेजरी वुडन चेस वार्ड्रोब इलेक्ट्रिकल एप्लायंस मदी वाटर केक्स अनि याउना चर्च की पोचैसिंग मैना चाक्रे पुन्ना लुपा लिसिंग मरिपुतरा निथोय रोंगे ओइगेदबा चुंबो बॉक्स स्टेशनरी गैस स्टोव यूटेंसिल्स वाटर केक सिंग याउना वुमेन सोसाइटी की संगलेन मदी लुपा लिसिंग हुंपुतरा माथोय रोंगे ओइगेदबा LED लाइट वार्ड्रोब स्टेशनरी ट्रेपोलिन टाइपराइटर सिंग याउना क्रिश्चियन यूथ सोसाइटी संगलेनसु मै चाकपादुदा याउग्रे इहान हाना मै चाकपा हौरखिबा चिंगसौ खुलगी हेडमैन ngathingkhuigi lupa lakh 3 rom oigedaba yum furniture amadi firol sing maina tumna chakre mayarchung jajogi cheki yum amaga ugi yum amaga ani sel oina lupa lakh ani lising maripur rongi sana gari TV set gas set amadi furniture sing yauna lupa lakh 18 rongi manchang makre bachung chithungi ka nipan leiba cheki yum amadi उगी चाक्संग तुमना चाक्रे मधुदा सेलोइना लुपा लाख अनि लिसिंग हुपुतरा रोंगी सना मोबाइल हैंडसेट यूटेंसिल्स वुडन सेल्फ्स निपान लाइरिक फिरोल अमदी फर्नीचर सिंग पुन्ना लुपा लाख 16 रोंगी मानचांग मांगरे फुंगरै निंगसेनगी लुपा लाख अमगा लिसिंग मंगारोम अपिंग जाजोगी लुपा लाख अनि लिसिंग यांखै मरी MC रतनगी लुपा लिसिंग हुंफु रोंगी अमदी MC एंडरसन की लुपा लिसिंग निपुनिथोय रोंगी पोचैसिंग मै चाक्तुना अमांगता थोकनख्रे हाइरी नोंग्लै नुसिना मै चाखनदुना अवाबा नंगलबा इमुंग तरुक अदुदा फुंग्यार असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी के MLA लैसियो कैसिंगना खुदकी ओइना अवाबा नंगलबसिंग अदुगिदमक महाकी मरनाय ओइना CGI सेट 23 बंडल्स चेंग बेग 15 आलू बेग अनि हवाई बेग अनि चिनी बेग अमा अमसोंग ब्लैंकेट न चिंबा तेंबांग पोटलम सें पीख्रे मखातानासु महाकी माइकेदगी लाइबक थिबा थौदो अदुगिदमक पांगबा याबा मतेंसिंग पांगखिगनि हाइना MLA लैसियो कैसिंगना फोंदोरगली अमदी फुंग्यारगी मियामना थौदो असिदा मिजेंग चंगबिदुना पांगबा याबासिंग तेंबांग पीबियु हाइना मणिपुर लेंगाकी पुक्निंग चिंसिलगली थौदो अदुदा अवा आना नंगलबा इमुंगसिंग अदु रिलीफ कैम्प अमा हांगदुना हौजिक लैदि हाइदि
ngasi MSU District Committee Jiribamgi President Yurembam Sanjeev Singha ki luching makhada Jiribam District ki manungda lairiba government ki tongan ba mahailoi sangsingda yengsin kongchat ama MSU District Committee Jiribam na chatkre kongchat aduda WD Mocha Singha amadi Publicity Secretary Thoksom Thanil Singha su saru yaki ngasi ki school yengsin kongchat aduda Jirigad High School da ayuki pung 10 minute 15 da MSU gi timna school yengsin ki school adugi oza punna Tara Mari Laibada Ozani Pad School Karamki Aduga School Seki Headmaster na casual lab Lauduna Infada form fill up Bagi Chatki Haiduna School Aduda Lairam Kide Anishubada Vidyanagar Primary School da Ayuki Pung Tara Matoi Taba Matanda MSU School Yangsin Kiba Matam Aduda School Asi Thong Londuna Lairam Ki School asida mahiroi amadi oza mata lairam kide school asigi building su yamna fifam sokna lairam ki mathangda Uchathol Primary School da ayuki pung 12 minute kumanga taba matamda MSU na chatuna yengsin ki school aduda oza punna ahum laibada ahum school kaba thengnaraki school gi building gi fifam yamna sokna laiba thengnaraki amadi boundary fencing lairam de Mari Shubada Aglapur Primary School da ngasi ayuki pung 12 minute yangkai taba matamda MSU gi team na chatuna yengsin ki matamatu da school thongron duna lairam ki school aduda oza amadi mahiroi amata lairam ki de school gi building fifam chada na lairam ki school gi boundary fencing di lairam de Manga Subada Sonapur Primary School da ngasi numichung pung 12 minute konda MSU na changduna yengsin ki school aduda oza punna manga lairambada oza manga ma school karam ki school aduda mahiroi punna chahum humputara humdoi lairam ki hauzik lairiba school room gi capacity asi mahiroi singa yamna chana daba mawongda lairam ki school ki building su aka etoi ngakta lairam ki school asi primary school oizarabasu class 1 nagi 7 fawba tamliba school ni Taruk Subada East Sonapur Primary School da ngasi MSU na chatuna yengsilubada school gi building yamna fazana leiba thengnaraki school aduda oza amakhak leibada masa lairam khide substitute oina leika gi miyoi ama lairam ki leika gi miyamna phongdorakpada haribo oza si handak chahi gi oina numit mari manga school karaki haina phongdoraki school ase da punna bhairo chama tara tamli class 1 dagi 5 hawbolai Hauzik pa liba lenga na de education sector da ahenba mieng thamli haina khabar da TV da lauri tari uri adbu Imphal Mayol da gi tam na leiriba Jiribam district asida di noma gi education sector da aruba fibam oirakli miyam gi mifam khabar da TV da amadi radio da law khoma gi mahota thaba oina onthok pira u matam kaya da gi MSU district committee Jiribam da ngasi fawbada Government school kaya yengsinduna lagli ngasi fawba government school singi maraktagi school ama oibagi lefam thokpa sabsana leba school ama tathinatri oza lairagana mahiro leitaba mahiro lairagana oza leitaba aduga oza su lairaba mahiro su lairaba school singdana school gi building amadi classroom matik chana thambidaba asigi fibam asibura lengakna amadi education department gi authority singna miyeng changli thamli haina miyamda lauribasi Mathau masak khangdaba oza singi mathakta higher authority na akanma mieng changadabani loinana JDO Jiribamgi office ta lairiba DIS AIS madi mari leinaba singna office ta phamduna laithopagi mahota hawrakliba nauriba mahiroi singi khanbiduna school singda chatuna yengsinbiu haina MSU district committee Jiribamna phongdorakli Imphal Urban Cooperative Bank ki thabak thorom niyom chumna pangthokpa yanaba regular board of directors athubada khanbiu natrabadi tangai fadana khongjang changsilagani haina bank asegi shareholder singi maikaidagi thamlakli nakalama romda IFCB Limited Imphal gi high power committee gi secretary KH Lebanana Imphal Urban Cooperative Bank ki administrator oina thaupuriba register oina thaupuriba asina Bank asegi shareholder kharaga pullaga bank asegi niti niyomgi wangmada thabak tawriba asi athubada tokadabani haina thamlakli Kuyathong community hall da pawmisinga unaba amada bank asegi shareholder ama oiriba maibam sunina hai bank asi laioi khraba halaman kayana yamna wana hotnatuna ngasegi pibamasi oirakhibani adubu ngasegi bank asegi administrator oina thaupuriba registered cooperative society asina shareholder kharaga lawtunaraga aranba thabak thorom kaya tawba asina maram oiraga bank asi ngasi mutkiba yabagi maongda lagli Fibam asida bank asegi regular board of director khanduna bank asi mahausagom laihanaba Manipur lengakna miyeng changbiu haina sunena appeal tawrli
ngasi gi pawmising unabagi mifam aduda saruk yakhiba IUCB Limited Imphal gi High Power Committee ki Secretary KH Lebanon haikibada bank asigi regular board of directors laitaba asigi kudong chaba lawraga hoji bank asigi administrator oina thawpuriba asina niyom lana loan pire aran mongda case ta chenaba miyoida promotion pire loinana share transfer tawba fawba yawre chahi ani hena bank asigi regular board of director laitaba asima Manipur High Court ki wayel bu singnaba oigani loinana bank asigi pukchel sengba staff kharagi yenglaga legal proceeding ngaiduna leiba adu toktuna akanba khongjam fawba changsalakpagi akiba laklei haina Lebanon phongdoki by law amadi bank rule gi yaudora matang order pangtu thoksetduna loan pisanduna leibasidi akoi suna yajaningde legal proceeding na sum ngaiduna leibani adu hanjan sum thokse leiba order by law gi wang mot tokse leiba sinadi agitation bu invite tawne na loroidabagi maram kari lege court case adu handu u natraga ada taw haina mi khuthang na halak pising su ahoina condemn tawi akoi ahallamanna high power committee asi press club ta sema matungda elected delegates humga nifu mangana 2nd December 2018 da ayaba piraga high power committee da sinaramani anu committee asina Changjala Pukudi Muta Loinamak Sharol Lishin Kulum the Tung the Lay. Niti Niyam Chumna Sakidaba Mapitel Dam Asi Jalaitanaba Youth Forum for Protection of Human Rights YFPHR gi Cherolamana Manipur Gamenta Piltaroli Loina Namapitel Damna Mayumakai Irununda Lopan Kraba Kunjasina Makoi Hingnabagi Senda Lambi Oina Seasonary Bahi Adu Substandard Oibahi Season Haina Chief Minister na Magi Wanganda Kunjasenda Marasi Kibabusu Yamna Kana YFPHR na condemn thoroughly Amadi Chief Minister gi Wangangadu Yamna Daita Yaudaba Wangani Utokli Haidi Chirosena Makha Taraduna Kariguma Manipur Gamen na Daita Leba Gamen Oirabadi Amadi Damasi Sabana Manghaliba Umang Low Simubaki Lobuk Sing Amadi Mafam Marang Kangtana Ohelibasi Wakalonda Lairabadi Amasung Mahagi Praza Singidama Yamna Daita Leba Gamen Ama Oirabadi Damasi Saram Loidabani Hiraduna Hokiba Taseki April Kuni Panda Nuaitaba Tolo Amada Lake Draba Mio Hum Adugidama Punuaitaba Fondorabli Loinana Lam Koiba Lak Pasing Nasu Mapitel Damgi Fazabasi Yum Cha Kaya Church Kaya School Cemetery Umang Lobu Kaya Ironunda Lupan Kraba Masung Oiba Matungda Oiba Kusemgi Fazabani Hiraduna Aroibada Handa Ikoi Kuidana Tokiba Todo Adubo Gamena Atubu Matamda Ingsin Mirababu Tagat Fondorabli Amaronda JAC against forced construction of Mapitel Dam Amadi Mapitel Dam affected village headman chief Amasung elders ki chairman AS Solomon High Creek Ngarang Manipur ki chief minister na Chadong na Latuna tourist spot sing da boat season na patingle hari basi yaninde wafamasi ngasi Manipur Press Club ta pangmising unabada AS Solomon na phungdokibani mahak na hai JAC ka sarkar gi yanakiba memorandum of agreement amata sign tawna khiba leitri ekoina seasonariba boatsing asi kulgi thaba inkhang sunabani amadi chathok chasin tawnabani handaki laibak thiba thotokta laikiraba miyoi ohum asegi damak nungaitaba phongdok chabaga loinana mamangda miyoi 13 masu sikhiba yaukre handaki asiga tharaga mafam sida sikhiba miyoi 13 sure makoida sarkarna ex gracia pigadabani haiki JT Road Mapungfana Sembi Dabagi Wahauda Ngarang April ki tang kuma pandagi matam kaktana chatharakpa heavy vehicle changbagi athingba leiramba adu ngarang namidang athingba Lamlen Evergreen Club Bawabara Jeribam Amadi Ichel Club Dibong Anina Hana Tabak Suramba contractor ka punna paminaduna adubada tabak suba hauraga June thagi aroiba fawbada loishinba haina yanachi ama inakiba nangasidagi lambi sida chatharamba ban handok le hairi Ngasi ayo angan bada Nambod Police Station ki manung janba Irengom Khulda khamduna leiba Tata Dimper amagi manungda miyoi ama siraga leiram kiba miyoi dugi maming Thiam Samo Singha chahi kunithoi apokpa leikitraba siam Kainau Thongthak Awang Lekai dagini thodo asigi matangda phangba pauda siraga leiram kiba Samo asi Tata Dimper driver ni mahakna thauba Tata Dimper adu mayumda thousanduna Kamlamlaba matung atopa Tata Dimper AS01S 6040 gi manungda siraga leiram kibani misi asiga mari leinana police na case ama lokhat khre hairi
लोक सभा मिखल की मरीरक सुबह तांका के होइना बोथ थादनखिबा अदुगी मतंगदा प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने हाइकी मियामना एनडीए गवर्नमेंट सौगतुना बोट पिनकी बिहार की मुजफ्फरपुर पांगथोपा रैली अमदा पीएम मोदी ने हाइकी महाकी गवर्नमेंट मतम चुपदा टेररिस्ट पो थेंगनदुना लागली जेल लैरिबा जे आरजेडी चीफ लालू यादव को प्राइम मिनिस्टर ना हुंदुना ngaकी जमीनदा थादोकनबा कन होनरिबा मियुसिंगना न्यू दिल्ली दा अकनबा गवर्नमेंट अमा लेहनिंगदे ओपोजिशन तौरिबा असिदी माइ पाकनबा होनबा नते हाइना हाइबा वफमसिंगसु पीएम ना फोंदोकी JS Mohammed Chip Masood Azhar bo United Nations UN na global terrorist amani haina lauthokna batawriba asibu China na positive progress lairi haidi adumoina ma akakna matamdi haidri wafamasi Chinese President Xi Jinping na Pakistani Prime Minister Imran Khan unaruraba matungda phongdokibani Pakistan da base oiba JS Mohammed ki Chip Masood na Pulwama terror attack adu pangthokna ba khujin tharang sinkibani haidi UN na Masood Azhar bo global terrorist amani haina lauthokna bahona bada China na marirak athingba pikhrabani sanabagi pau Friendship Sporting Club FSC Kapching na sinduna Kapching base ground chathariba first state level Friendship 7 aside open football tournament ke ngasi sanakiba match ta Iringban FC na FC Lamjau bo Panjal amasur na damai ba pikre Iringban FC bo mai pakhan kiba Panjal ado Abuja na minute kuntra mapanda chan kibani arui bada maruba pau mhana bizari Export procedure and development schemes for women entrepreneurs have hiram the awareness generation workshop pangthokre Chandel da St Joseph High Secondary School mai thakibagi yanita phongdoktuna rally chatkre Loina NDA government da sawatuna miyamna vote pinaki haina Prime Minister Narendra Modi na haikre ngasi gidamak tadi pawda matang sida loijare miyeng dabi basimbo amukan na khurumje